Morning, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai helmet nih. Bos, kalau di sini harus pakai safety helmet. Ini buat keselamatan kita sendiri sih. Kadang Google, cuma saya jarang pakai kacamata, agak kurang clear kalau pakai kacamata. Ya, apa kabar sobat? Ketemu lagi dengan saya ya. Saya lagi ini mau berbagi ya sedikit pengalaman lah. Saya juga bukan master tukang bubut, cuma ya ini mah sebatas sharing aja. Barangkali ada yang membutuhkan. Dan saya juga kalau melihat pendidikan ini bukan orang teknik, bukan lulusan STM pula. Saya mengenal kaliper aja setelah kerja. Selama sekolah nggak tahu namanya kaliper gitu. Tapi ya mungkin takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sekarang jadi tukang bubut gitu. Walaupun bukan keinginan, tapi ya namanya hidup ini udah apa mau dikata, yang penting kan kita menghasilkan uang, kebutuhan hidup lah gitu. Jadi kali ini saya mau ngebubut ini pipa buat tes welding test. Ini kalau standarnya untuk welding test itu pasti standar itu. Standar baik mau 3G apa 6G apa TIG, pakau, semuanya standarnya 4 pin. Ini pipanya. Sini harus ada dimiringin, dibubut di kemiringan buat melas. Berapa sih kemiringannya yang standar gitu? Untuk ini udah punya ID kan. Yang tukang melas ini kalau udah lulus ya, dia punya sertifikat ID untuk melas, berarti udah punya. Ya, lanjut aja bos, kita mau bubut aja ini pipanya buat tes berapa sih kemiringannya gitu ya, kita ikutin aja. Lurus bos, putarannya ini harus lurus. Pertama kita passing dulu bos, ratain permukaan. Pilih juga cukup. Passing udah rata, kita ini robah untuk pemiringan, menentukan pemiringan ini, pembubutan. Di sini saya pakainya untuk standar bos, standar welding test itu pemiringannya antara 30 sampai 37. Itu standar, itu udah umum, kecuali kalau dia kebutuhan khusus saya minta 30, itu nanti pakai 30.
Kalau ungu antara 30 sampai 37 derajat. Tapi di sini kita pakainya 55 bos. 55 artinya 35. Oke, lanjut aja kita bos. Ini hasilnya seperti ini ya, jadi disasain 2 mili lah, 2 milian gitu ya. Oke, terima kasih untuk yang menonton ya, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.